Jotono no lamsogo ani channel o kai tomung norok ani channel no subscribe khalaiya pung kai subscribe khalai ready ang ketar job advertisement te online information related videos sanam ga phaidi tini kaisa ketal notification alainai omo reja ka CISF ni bukhak dei kenoro video no baithak jorate nai tongni kam ka saimani ni bagai ga phaidi official notification alaina omo ka official notification obo reja ka Central Industrial Security Force oro tlangjaknai constable driver tekese tongo constable driver kam pump operator kangkai obo CISF ni bukhakti tlangjaknai o jagao online apply khlainani date engkai 23 tarik January 2023 ni simi 22 tarik February 2023 oro last date tongnai 22 tarik February 2023 kangkai o jagao online apply khlai manai chela rok simi je Indian citizen tongnai rok o jagao pay matrix rujaknai 21,700 ni simi 69,100 joratui obo norok online no apply ma khlainai online no ang o official website no description no riroana norok thangi visit khlainai di tei o jagao constable driver ni bagai ang kaisi NST rok ni post 13 ta tongo ta kaisa driver kam pump operator ni 19 ta tongo total NST 32 ta post tongo ang norok naina diobo angkai o jagao tam bahai kai oro najaknai angkai o jagao physical standard test tengai abo angkai tekesa written exam tekesa tongnai detail medical examination nungjaknai o tinta khlai no o jagao tlangjaknai angkai o jagao tongnai di medical je najaknai physical standard test tai trade test rok najaknai hinai saka official website no rirnai ang description no eligibility criteria angkai je 21 ni simi 27 years ni bisingo tongnai candidate rok norok apply khlai manai haipano CNST rok ni bagi taise relaxation tongo oro education qualification angkai class 10 pass angkai norok apply khlai manai haipano o jagao driver ni bagai angka ba o jagao norok ni driving license tongna nangnai saka o jagao heavy motor vehicle phano light motor vehicle ni te motorcycle with gear oro ni jebo kaisa norok ni valid driving license tongkai norok apply khlai manai te experience angkai to 3 years ni experience tongna nangnai oro driving heavy motor vehicle tai oro physical standard nainai di norok oro rijak tongo norok ni chest rok height rok bwsakna tai o jagao height rok tongo weight rok tongo norok nainai di eye ni side rok angka jagao norok PDF no manana ang description no riroano o PDF no te official website ba ang rirnai norok thangi visit khlainai di o jagao bahai ke apply khlaina angkai official website o thangdi thangai norok register khlai di register khlaimani yakulo norok apply khlainai di oro CISF ni official website ang riroano description o jagao sini tripura north eastern sector ni angkai o jaga asamo o jagao main branch tongo sini north east sector ni angkai norok tomong interested tongkangkai to norok apply khlaina musungkai to apply khlaina di o jagao photo rok size rok norok ni signature documents rok bwsuk MB bwsuk KB rok kai apply khlaina nang norok oro naina di application fee angkai sini ST rok ni bagai angkai to application fee runa nanglak tai o jagao unreserved post rok ni angkai 100 rupees khai angkai borok khai runa nangnai o jagao sajak tongo te bo kwbangma norok nainai di norok ni running rok tamtamo bwsuk rok oro jotono rijak tongo mention khlaijak tai trade test to tamo najaknai tamo swngjaknai oro jotono tongo tai norok ni je exam ngnai abo angkai o jagao tongo basic knowledge rok nainai di current affairs rok oborok rijak ha jagao norok ni exam ni bagai amo class 10 pass angkai apply khlai mano gasuk question thuklak oro important instruction norok porina di apply khlaina sakang tomong norok interested tongkai apply khlaina musungkai to norok instruction kaham kai pori mani yagulo norok apply khlaina musungkai apply khlaina di o jagao procedure tongo bahai ke online norok form fill up khlaina ne sakang o jagao part 1 no tongo one time registration norok pul sakang registration ma khlainai abo ni yagulo online application o exam ni bagai CISF ni bagai norok
registration khlaimani yagulo norok apply khlainai di o jaga toma documents nangnai oro jotono rijak tongo PDF o video ni description o mana norok tomung norok download khlainai di angka norok tabuk phana ni channel no subscribe khlaiya ko angka subscribe khlai ready angkai tini bagui amsu nung situng jotono no hambai.